Bismillah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirradduna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku Allah keeri ledo'ne ikko. Techono baxxiteewoti Ramadaanu towaanyo sufante konni garinniiti ki'newa leelinoommohu. Yaw Shabbadiini woradi giddo Bonoyya olliiraati hee'noommohuna mitte rodoonke dangeeti taantayi hee'noommo. Ingidihi mannu duuchu garinni taatamaraati dandaanno. Mite yannara mannu qarra xawo fushshireenna anfayi. Mitu mitu manni kayinni qarrame hee'renni xawo fushshi'rakki manni noona. Xawo fulinoha calla ikkikkinni xawo fushshi'rinokkihuwano marre ka'neentinni ayizo ledokki hee'noommo, gonnekkira hee'noommo, qarru dinona yaano lowo geeshsha hasiissaata ikkitino daafiraatina. Allaha taqabbalo'ne yaw uyitinoe amaana iillishshenke yitinoe amaana iillishate geeshshiraati. Mittu mittunku qarra togoo qarraati kuni kuni togo ikkino ani togo ikkoommo togo ikkoommo yine tittirre kullayikkihu qarru no. Na togoohuwano iilla mitte muslimu sine-migbaare ikkitino daafira Allaha togooti bibbiri assitino roduuwa baalanka Allaha jazaa'e'ne danchummatenni taqabbalo inshallah. Ninkeno amaana'ne konni garinni dange rodoonkera iillinshoommo. Abbe annakko. Raddu na baxamaano harunsaanonke yaw towaanyote amanyootinke sufamino garinni konni garinni dange rodoonkera iillinshoommo inshallah. Yaw baxxewo garino kaa'la hasidhinayiri inshallah xaphi assitine kaa'late dandiitinayihu. Muslimu roduuwinke babbaxxewo garinni gaxarete lowo geeshsha qarru aanaati noohu inshallah. Konninni saino qarri babbaxxewo qarri wolu la'nehu xibbu ledo amadaminohunni ikkonomete ledo amadaminohunni babbaxxewo sine libboonu ledo amadamino qarri haammataho noohuna Allah wo'manka faraja assawo gede inshallah du'aayeteno woxuyino wolqateno hedoteno kaa'la hasiissanno inshallah roduuwa. እና kageeshshaati yaate rodoonke yaw lowo geeshsha hasaambeemmori hoogiha ikkirono muslimu roduuwi gamba yite ka'eentinni ramadaanu agana korkaata assatenni roduuwanke martine taattenke ledonsa hee'noommota kullensa yiteennaati kowiicho dangate waalcho gangannoommohuna ingidihi amaana insa yitihota konni gari abbine atewa iillinshoommo inshallah hanni konne manna mitte higge maassirinsa du'aayye assinsa Allah keere assansa gede. Insha Allah kunni gedensillicha ikkannore baalunkura hasiisanno coye Allaha woffaqe ane ikkummakkinni baalunkura isi mitte anga la''annoho Maganuna xa ani kuni daannoeta afoommari dinona afinohu Allaha ikkewo gede afe Allaha asso'ne ki'nera niyya aana'ne ki'ne ane daafira aqqaddine geeshshi gobba tasaafartine dagginoonnina ani kuni ikko'ne aana'ne yee diafeemmana assanno coye Allaha maggawo'ne. Hadhinanna higginanna yaanno coye isi qolo'ne. Jazaa'e'ne isi maggawo'ne. Ani umi'yara aqimi'ya didandiitinote, ani ki'nera konne yeemmata agurina hasse harunsite ka'eentinni, togooti gadadaame no yite ka'eentinni insano ane haadhe ka'eenti ateno afoomma ikkiha danakki ragakki rosoomma ikkiha abbitinona aterano yaanno coye Allaha yoo. Insarano jazaa'ensa Allaha maggawo. Ramadaanu giddo tenne agancho giddoonni ikkanno coye baalanka duaayye assidhenna Maganu albaanni hexxo assidhaarira ikkaansa baalu coyi yinoena ani xa tewo gadadaame coyi'roomma coye Allah uulla tugoonkena haare ikkaa'ne coye assi. Bismillahi rahmaani rahiim ani ikkanno coye asse dafoommatena asso'ne Allah. Ikkaare xa qalbi'ya afinona isiti roore affeho Allaha surrena Allaha wodani roore afe kainona Allaha asso aana'ne ikkannore ani yeemma coyi geeshshaati anera xa batidhe wo'manti xa danqisse hunteeti hagiirruno masilluno raa ikke kaoommana ikkaa coyi Allaha yoo'ne ani hakkii sae yeemmari dino hadhinanna fultinanna eo'ne fulo'ne Allaha qoxaaxxaro jazaa'e'ne Allaha maggawo ani xa yeemmati geeshsha ikkitanno. Jazakillahu khairan. Aterano Allah ledokki ikko inshallah. Noo qarra baalanka Allah tiro inshallah. Roduuwu tasfu hee'rano diinete muslimu kowiicho calla ikkikkinni alamete deerriiti noohuna inshallah du'aayetenni babbaxxeyo garinni jawaata hasiissanno hexxo mudha hasiissanno inshallah jawaateeti yineemmo jazakillahu khairan. Allah baxoe. Ayirraddunna baxamaano harunsaanonkenna daa''ataanonke konne tenne taanyono konni garinniiti gundoommo inshallah. Allah baxo'ne marrummo basera muslimootu hagiidhawo. Uunayiri shiimareeti haadhe maratturi bexaam shiimareeti mannu noota afe kae insa ansi marre waalchonsa gangannayi wote tasfuyi wo'meeti aguraahuna ingidihi assinayi hee'nori shiimareeti. Uyitinayi woteno shiimu noo'neho giddo shiima kayissine uyitinayi ki'nera shiimu ki'nera shiimahuna insa mara wote bexaam lowohaati ikkaahuna inshallah togoo huneeti dammo ramadaanu giddo calla ikkikkinni wole yannarano sufame kaeentinni qarru ge ramadaanu giddo calla dikkino qarru zalaaqe qalla qarraati no damoozu dino nibirate iillitaa yinaati dino manninke lowo qarri aanaati noohuna konne zalaaqe ikkino garinni babbaxxitino aganarano Roduuwanke, amuwanke, annuwanke xiwaminoha babbaxxinoha kaa'lino. Insara kaa'linummoro Allaha kaa'laanke ninkena inshallah. Allaha baxo'ne harunsitinoyinkehura addinta lowo geya galaxxineemmo'ne. Wole qixxaawonni xaandammo geeshsha wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.